My people, no be small thing o. My wonderful and amazing people. Omo, this one loud and e chook well well to our very own superstar, Davido. Una know say as everything dey suburb, hey, Davido, the superstar. This was beautiful and amazing. A lot of people attended this beautiful 1 year birthday. But Davido and Chioma Adeleke celebrated their baby, their pikin, their twin, Iyabeji. They come celebrate their 1 year old birthday for their children. In fact, for Kokomelo, for Atlanta. It was super, super, super amazing, full of a lot of fun. My people, una know say get wetin happen to our Davido and Chioma concerning Ifeanyi when e come kpai dem. Well, we thank God for how God take replace them with another double, double portion, which is the twin. This was super, super amazing. They come celebrate this their beautiful and cute son, beautiful daughter and cute son for Atlanta. Come just invite just few friends, make e celebrate with them, like person like Tunde Edward, Cubana Chief Priest, and so on and so forth. Wey e celebrate this beautiful and amazing birthday with them. Evil no go near where all these children dey again, oh, in Jesus' name. As they take their beautiful and amazing time to celebrate this wonderful and amazing children. In fact, a lot of people go begin dey celebrate them. Una know say Davido and Chioma, they don use that first thing wey e happen, don come use am take get sense. At least, come dey do their things in a very smooth and in a cure way. People come, people must talk. People come begin dey yarn pata, dey yarn something say, ah, Davido, e no come Naija or wherever, begin do am. Una know say ever since when that scenario take happen, Davido and Chioma suffer just dey, especially Chioma, comot for social media. My people, I dey super, super happy for Davido and cute Chioma as dem dey celebrate their wonderful children. E no easy at all. E easy as a parent. May Baba God continue to keep these children safe and sound under the canopy of Jesus. Evil hand no go reach for where they dey. They go begin dey excel more and more. In fact, Baba God go dey protect them and go also give their parents better, better power to take keep to this, to the nursing them in the name of Jesus. A lot of people come begin dey happy for Davido and Chioma. They come join them. They celebrate these wonderful twins. Yes, they say, na who like better thing o, na him dey join person dey celebrate better thing. If you no like better thing, say you be enemy of progress, you be enemy of not good things, make you waka pass. But if you like better thing and you like wetin you dey see, you wan even tap for the better thing, you go join hand begin dey celebrate this wonderful and beautiful couple and their beautiful children 1 year birthday. Hey, this one super large o. Una no dey see wetin we dey see? Ah, ah, Davido, you dey make our body dey sweet us like this. See the way Davido dey super, super and amazing. This one shook o. E shook la la. No be small thing be this one o. Na who do this? Na who dey run this? For Davido and Chioma, Baba God has been keeping them. He don dey keep them ever since. Ha! Na him just be the papa wey him dey keep the children ever since, and na him go continue to dey watch over them. My people, abeg, if you like better thing, you like, you dey appreciate better thing, make you join me begin dey celebrate this beautiful and amazing children. They need to be celebrated. Join me to celebrate them. Oya now, una no dey see wetin I dey see? As everything dey sweetie sweetie me la la. See them now. See this beautiful and amazing being. Ishuko. I like wetin I dey see like this. This is super, super wonderful. Happy glorious birthday. Happy wonderful birthday to the superstar children. Ah ah, see the way Chioma e dey super excited. Yes o, e easy. E no easy now. See the way everybody just dey happy to join them celebrate once again, to put laughter on the parents' faces, to make them so feel so happy, so excited. Oya now, make una dey see wetin we dey see o. This one suku suku la la. This one shuku shuku la la. No be small thing. Ah ah, our beautiful and amazing soul. Our beautiful and amazing soul, Chioma and Davido Adeleke. God no go leave una at all. He no go leave una for this journey on how to take care of these beautiful twins. Baba God, for those wey e still dey want twins, so hey, make una begin dey tap, tap for better thing, tap for things wey e make sense, tap for things wey e gallant. They say na better thing, better thing. Na im person wan dey take from. Oya na, make una begin dey carry wetin gallant, wetin make sense, wetin suburban. This one, Ishuku la la, e super, super make sense. My amazing people, I like wetin I dey see like this o. Wow, this is beautiful. This is excellence. This is super, super beautiful. To this lovely and wonderful couple wey e sabi, wey e dey rock. See the way Chioma dey rock now. See the way Davido dey rock. Na who rock reach these people? E dey there. E no dey o. Una no dey see wetin I dey see. Super and amazing, beautiful people. Oya, make una join the Adeleke to celebrate this beautiful twin. I join una. Host of heaven sef join una to begin to celebrate. Celebration no go cease for una hand o. Oh yeah, they are super happy. Una know when papa is super happy, overwhelmed, overjoyed, how body dey sweet am like this. Ah ah! Happy, happy, happy birthday to your beautiful, cute son, your beautiful daughter. Happy birthday. Happy celebration to the Adeleke. The Lord will continue to keep you all safe and sound.